Witajcie kochani, jest właśnie po 14, a ja siedzę sobie, jak widać, w Pendolino. Przed chwilą opuściłam Warszawę i zmierzam do Krakowa. I muszę wam powiedzieć pewną rzecz. Otóż wykupiłam sobie bilet w pierwszej klasie, gdzie niestety nie ma przedziałów, to jest wagon bezprzedziałowy i akurat nie miałam ochoty na to, żeby tam siedzieć. Mało tego, jest tam teraz mnóstwo osób, więc nagrywanie czegokolwiek dla was stanowi nie lada problem, tak żeby nie pokazywać twarzy osób tam siedzących. Także za zgodą pewnej pracującej tutaj pani postanowiłam się przesiąść i siedzę sobie teraz w klasie drugiej, w wagonie przedziałowym, w pomieszczeniu, które jest przeznaczone dla matek z dziećmi. Powiem wam, że o wiele bardziej mi się tutaj podoba, ponieważ jest więcej miejsca, nikogo tutaj nie ma, mogę sobie swobodnie powiesić kurtkę, płaszcz i tak dalej, także nie wiem, dziwne to jest dla mnie, ale cieszę się, że mi pozwolono tutaj usiąść, bo dzięki temu mogę coś dla was nagrać. Teraz pozwólcie, że pokażę wam, jak to pomieszczenie tutaj wygląda, także moment. Jak widzicie, znajdują się tutaj 4 szerokie, wygodne, komfortowe fotele. Mi się bardzo podoba właśnie to miejsce, gdzie możemy sobie powiesić rzeczy oraz szklane, przesuwne drzwi. Nie wiem, ile kosztowałby mnie bilet właśnie w tym miejscu, ale w pierwszej klasie dla tych z was, którzy nie wiedzą, podam wam w ramach ciekawostki, że bilet kosztuje 229 zł. W tę cenę jest wliczony posiłek, także wybrałam sobie wersję wege i za chwilę tam wracam, żeby przy stoliku w swoim bezprzedziałowym wagonie coś zjeść. I muszę wam jeszcze powiedzieć, że przeżyłam chwilę grozy, ponieważ zamówiłam Ubera, słuchajcie, który skręcił w nie tę stronę, co trzeba, i to spowodowało, że wylądowałam w cudzysłowie na dworcu centralnym tuż przed odjazdem Pendolino, także na ostatnią chwilę, nie wiem, słuchajcie, co bym zrobiła, gdybym się spóźniła, przepadłyby mi pieniądze i straciłabym mnóstwo nerwów. I tak byłam już bardzo zdenerwowana, także z wywieszonym językiem dotarłam na odpowiedni peron i naprawdę w ostatniej chwili znalazłam się na miejscu. Teraz pozwólcie, że pójdę sobie coś zjeść i odezwę się do was później. Oczekiwanie na przekąski obiadowe, czyli te dwie od góry, tarte z ciasta oraz mini gratiny ziemniaczane. Otrzymałam herbatę, ciasteczko owsiane i zobaczcie, taką bardzo ciekawą chusteczkę odświeżającą. Tutaj trzeba nacisnąć i ona powinna wyskoczyć za chwilę. Nie wiem, czy mi się uda wam teraz pokazać. O! Udało się, także trochę to wygląda jak w restauracjach sushi, gdzie się otrzymuje taką nasączoną, odświeżającą wodą chusteczkę. Także można sobie od razu przetrzeć dłonie. Tak wygląda tutejsza tarta, a tak gratiny ziemniaczane z łososiem. Zobaczymy, czy będą dobre. Posiłek był taki sobie, bez rewelacji. Wróciłam tutaj na chwilę do tego przedziału, gdzie mi się bardzo podoba, bo przypomniało mi się, że nie powiedziałam wam jeszcze, co się dzieje aktualnie z moimi zwierzaczkami, ponieważ kiedy gdzieś wyjeżdżam, pytacie, co takiego z nimi robię i kto się nimi zajmuje. Otóż podobnie jak wtedy, kiedy byłam w Barcelonie, moimi zwierzaczkami opiekuje się Maja, także pozdrawiam cię, Maja, z tego miejsca gorąco. A skoro już jesteśmy przy zwierzętach, to ja od dłuższego czasu zastanawiam się nad tym, żeby gdzieś z nimi wyjechać. Nigdy nie byłam z nimi jeszcze i pomyślałam sobie, że mogłabym się z nimi wybrać gdzieś w okolice Warszawy i teraz nie mam pojęcia gdzie. Czy to miałby być jakiś hotel, czy jakiś pensjonat. Zupełnie nie wiem, jak się do tego zabrać. Także jeśli wy, moi drodzy, macie takie doświadczenia z podróżowaniem ze zwierzyńcem w takich warunkach, żeby one mogły się wybiegać, pochodzić sobie, nie wiem, po polach, łąkach i tak dalej, to dajcie mi proszę znać w komentarzach. Ja z chęcią sprawdzę sobie wasze rekomendacje i później wybiorę jedno z miejsc. Teraz pozwólcie, że wrócę na swoje miejsce, czyli do pierwszej klasy, ponieważ tam czeka już na mnie kawa.
zamówiłam już Ubera i muszę wam powiedzieć, że przed chwilą spotkałam swoją Wickę, która powiedziała mi, że hejtowała mnie w towarzystwie, ale się myliła. Przepraszam, tak ludzie reagują czasami, jak coś nagrywam, także śmiesznie. W każdym razie, kontynuując wątek, pozdrawiam tę dziewczynę, która mnie tutaj zaczepiła. Było mi bardzo miło Ciebie poznać i cieszę się, że do mnie się przekonałaś. I też usłyszałam, że robię dobrą robotę, także bardzo mi miło. A teraz pozwólcie, że udam się na górę, ponieważ za chwilę tam pojawi się mój Uber. Dotarłam już na miejsce, czyli do hotelu butikowego Kanonicza 22, taka jest jego nazwa. A nazwa, jak się pewnie domyślacie, pochodzi od nazwy ulicy, przy której mieści się ten hotel, czyli ulicy Kanoniczej. A ulica ta znajduje się w samym centrum Starego Miasta. Po lewej stronie tego hotelu znajduje się konserwatorium zabytków, a po prawej budynek, w którym mieszka aktualnie Stanisław Dziwisz. A jeśli chodzi o sam hotel, czyli Kanonicze 22, to mieści się on w kamienicy, która została niedawno odrestaurowana, a której remont trwał kilka lat i teraz wygląda jak nowa. Jest to kamienica trzypiętrowa i tak jak wcześniej wspomniałam, sam hotel jest hotelem butikowym, w którym znajdują się 3 pokoje urządzone w różnym stylu. Każdy o metrażu 100 m², także są to bardzo duże pokoje. Mamy tutaj pokój królewski, książęcy oraz cesarski. Za chwilę oczywiście pokażę Wam, jak wygląda pokój, który ja wybrałam. Jeszcze a propos hotelu, tutaj na dole mieści się restauracja pod nosem, która serwuje dania tradycyjnej polskiej kuchni. Mam nadzieję, że będę miała okazję ją przetestować. I w tym miejscu też chciałabym podziękować wszystkim tym z Was, którzy polecili mi ten właśnie hotel. Było tych osób trochę i myślę, że nie będę żałować, także bardzo Wam dziękuję. Tak prezentuje się mój pokój. Pozwólcie, że zapalę teraz światło, żebyście wszystko mogli dokładnie zobaczyć. Inaczej byłoby za ciemno, także moment. O, i teraz wszystko już wygląda dużo lepiej, jest dużo jaśniej. Także może po kolei. Na wprost znajduje się taki mini barek i wyobraźcie sobie, że tutaj oprócz wody mamy butelkę wódki oraz butelkę Jacka Danielsa. Także można się napić, jeśli ktoś ma ochotę. I tutaj są półeczki, w sensie szuflady oraz różne rzeczy do przechowywania. 2 lampy, jak widzicie. Informacja na temat tego, że nie można tutaj palić. Teraz może pokażę Wam prawą stronę pokoju. Tutaj mamy szafę oraz piec kaflowy. Moja babcia ma podobny, tak mi się skojarzył. I tutaj znajdują się wszystkie moje bagaże, to znaczy nie tylko moje, ale jest tutaj też sprzęt Janusza, który jest nam bardzo potrzebny do nagrań właśnie w Krakowie. Moja torba z Samsonite'a, cały czas gorąco ją Wam polecam. Dobrze, to już mamy prawą stronę omówioną. Z lewej strony również znajduje się szafa. Pokażę Wam może, co jest w środku. Parasolki, łyżka do butów, całkiem ciekawa. Zobaczcie. Wieszaki, safe. Idziemy dalej. Tutaj mamy przede wszystkim ładowarkę, gdzie już włożyłam moją baterię, ponieważ już jedna mi się rozładowała, cały dzień dzisiaj nagrywam. Kosz na śmieci, następnie taką utrzymaną w starodawnym stylu komodę. Piękne róże, wiecie, że uwielbiam kwiaty, także bardzo cieszę się, że tutaj są. Ogromne lustro, następnie arras i taką część biurową z biurkiem, telefonem, czasopismami i fotelami. Na środku pokoju telewizor, rzecz, która znajduje się w każdym hotelu. Znowu fotel i tutaj mamy taką kanapę przylegającą do tej dużej szafki przy wejściu, która to jest kanapą rozkładaną. Także jeśli przyjeżdżamy z kimś więcej, to ta osoba może sobie tutaj spać. I teraz przejdę może do
drugiej części tego bardzo dużego pokoju. Na wprost, jak widzicie, jest bardzo duże łoże, powiedziałabym małżeńskie. Z lewej i prawej strony tego łoża znajdują się szafki z pięknymi lustrami, idealnie pasującymi właśnie do tego łoża. Jest tutaj jeszcze jedno lustro. Następnie krzesło, na którym widzicie w tej chwili mojego Neverfulla, oraz kolejne okno z czymś, co ja bardzo lubię w mieszkaniach, czyli takim miejscem, gdzie możemy sobie usiąść, kontemplować, czytać książki, cokolwiek. I pokażę wam może teraz widok z tego okna. Na dole gra cały czas pan na akordeonie i to wszystko dodaje takiego swojskiego, urokliwego klimatu. A po lewej stronie mamy widok na Wawel. Zobaczcie. Także tak to właśnie wygląda. I teraz przejdę do omawiania dalszej części tego apartamentu. Na wprost widzicie drugi telewizor i filiżanki do kawy i herbaty. Herbatę tutaj o różnych smakach, czajnik, ekspres do kawy, kawę i coś, co przykuło moją szczególną uwagę, czyli piękne, ozdobne łyżeczki, które moim zdaniem wyglądają uroczo, kojarzą mi się z takimi romantycznymi serialami. Czy tutaj coś jest w środku? Tak, mamy lodówkę z napojami. Jeszcze gdybyście byli ciekawi, czy coś znajduje się w tych szufladach, to może sprawdzę od razu przy was. Mamy suszarkę do włosów. Bardzo ważna rzecz, nie wzięłam swojej, także cieszę się, że tutaj jest. I ostatnia rzecz, którą chciałabym wam pokazać, to jest łazienka. Łazienka jest naprawdę bardzo duża i można sobie ją zasłonić tak, żeby jej nie widzieć, gdyby ktoś miał ochotę, za pomocą tej tutaj kotary, która jest odwiązywana. I w momencie, kiedy wchodzimy do łazienki, to widzimy tutaj szkło obleczone tak jakby witrażem, przynajmniej takie mam skojarzenia. Cały czas wszystko utrzymane w tej ciemnozielonej kolorystyce. Po prawej stronie wiszą szlafroki, tutaj widzicie kapcie. Po lewej stronie, uwaga, uwaga, widzicie mnie, ale tak, jest telewizor, trzeci już w tym apartamencie. I dalej tak, lusterko, ręczniki i gadżety typu szczoteczki do zębów, mydełka, żele pod prysznic, płatki kosmetyczne. Co tutaj jeszcze mamy? Zestaw do golenia i oczywiście mydło oraz balsam do rąk. Piękną umywalkę, która bardzo mi się podoba, spójrzcie tylko. Ale takim elementem tej łazienki, który mi się zdecydowanie najbardziej podoba, jest ta oto przepiękna, olbrzymia, wolno stojąca wanna. To jest moje marzenie od lat, żeby taką wannę kiedyś mieć i mam nadzieję, że to moje marzenie kiedyś się ziści. I teraz przechodząc dalej, mamy tutaj dużą, przestronną kabinę prysznicową. Także tak prezentuje się łazienka. Jedna rzecz, o której zapomniałam wam wspomnieć, a która mi się niesamowicie podoba w tym apartamencie, to to, że mamy tutaj takie przesuwne drzwi, które umożliwiają nam oddzielenie części sypialniano-łazienkowej od tej dziennej, że tak powiem. Także jeśli chcemy spędzić w spokoju noc lub nie chcemy sobie wzajemnie przeszkadzać z naszymi gośćmi, to możemy sobie je zasunąć. I na koniec pokażę wam jeszcze widok na apartament z perspektywy sypialni. Room tour zrobiony. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, czy i jak bardzo podoba wam się ten pokój. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Może wspomnę tylko jeszcze o jego cenie. Otóż cena za dobę w tym hotelu wraz ze śniadaniem to 2000 zł w tak zwanym wysokim sezonie, który właśnie trwa. Później jest nieco tańszy, także tak to wygląda, jeśli chodzi o kwestie cenowe. I jeszcze raz chciałabym w tym miejscu podziękować wszystkim tym osobom, które poleciły mi ten hotel, także bardzo, bardzo dziękuję. Zobaczcie, jaka niespodzianka i kto się znajduje na dole. Hania, którą bardzo dobrze znacie, ze swoim mężem. Przyjechali odwiedzić panienkę z okienka. Także za chwilę po nich zejdę i pójdziemy razem na kolację.
Cześć Hania. Cześć. Idziemy dzisiaj na kolację do kompleksu Tytano, czyli po starej fabryce tytoniu. No i pokażemy Dorocie największą hipsteriadę w Krakowie. Który jest, jak się domyślam, odpowiednikiem hipsterskiego miejsca, jakim są koszyki w Warszawie, tak? Troszeczkę w innym stylu jest to zrobione, natomiast sądzę, że bardzo fajne miejsce i każdy, kto przyjeżdża do Krakowa, powinien zobaczyć. To bardzo dobrze, bo jestem bardzo głodna, ale ja Wam muszę jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Otóż Hania, dla tych z Was, którzy nie wiedzą, mieszka w Krakowie. Ja tutaj bardzo dawno nie byłam, ale cieszę się, że Hania tutaj mieszka, bo dzięki temu może mi pokazać różne zakątki Krakowa i nie tylko, także mam nadzieję, że to jedzenie, które mi tutaj zaproponujesz w restauracji będzie bardzo dobra, ponieważ jestem niesamowicie głodna, także liczę na Ciebie. Ja też jestem bardzo głodna, więc lecimy coś zjeść. Dobrze Hania, powiedz, co postanowiłyśmy zamówić? Zamówiłyśmy deskę serów dużą, no i oczywiście krewetki, ale bez chorizo. I dania główne. Hania sobie zamówiła całą rybę grillowaną. Jaką wybrałaś? Doradę. Dorada to jest bardzo dobra ryba. Ja myślałam o tym, ale nie lubię ryby z ośćmi, także za dużo zabawy to dla mnie. I dlatego wybrałam sobie, i teraz słuchajcie, nie uwierzycie, skomponowałam sobie sama danie główne z dodatków. I postanowiłam zamówić frytki, fasolkę szparagową i grillowane warzywa. Tak w ogóle to powiem Wam, że to menu jest stricte męskie, ponieważ zawiera mnóstwo pozycji z mięsem, także myślę, że można to miejsce polecić wszystkim mięsożernym mężczyznom. Ale widzę, że Hania się ze mną nie zgadza. Hania, powiedz, dlaczego się nie zgadzasz? Ja bardzo lubię mięso, zawsze jem jakieś steki albo inne mięsne dania. Dzisiaj akurat rybę, ale bardzo lubię mięsne rzeczy i uważam, że to jest idealna restauracja dla osób, które po prostu lubią dobrze i porządnie zjeść, a nie tylko żyć na sałatkach jak Dorota. Hania po prostu chciała mi zrobić na złość i dlatego mnie tutaj zaprosiła, także przyznaj się. W sumie to wyszło dlatego, że po prostu pomyślałam o mężczyznach, którzy nam towarzyszą dzisiaj. Także z myślą o nich tutaj ja się dzisiaj poświęcę. I teraz czekamy oczywiście na nasze danie. Spójrzcie, jaka olbrzymia deska serów. Z tego co mi wiadomo, jest ich tutaj aż 5 rodzajów. A tak wygląda moja przystawka bez chorizo, czyli 3 ogromne krewetki. Są i nasze dania główne, czyli burger z mięsem oczywiście i ogromnymi frytkami. Dorada z wystającymi zębami, która należy do Hani. Oraz moje trio, które sobie skomponowałam i za chwilę dam je na jeden talerz i to będzie moja dzisiejsza kolacja. Wróciłyśmy właśnie z restauracji i znajdujemy się u Hani. Tak, byłyśmy dzisiaj w Cargo. Całkiem niezłe jedzenie, moja ryba bardzo dobra, burger mojego męża też, natomiast Dorota chyba średnio. Tak średnio była zadowolona, powiem Wam. Może dlatego, że to miejsce hipsterskie, nie? Że to jest tak, oczywiście. Może dlatego, albo dlatego, że po prostu jest to knajpa typowo mięsno-rybna, więc no nie do końca rzeczy dla Doroty. Zgadza się, ale będąc w Krakowie wprosiłam się do Hani. Także wpraszam się wszędzie, słuchajcie. I nikt Doroty nigdzie nie zaprasza, zawsze się wprasza sama. Tak, dokładnie. Siedzimy na różowym, słynnym fotelu Hani, ponieważ Hania też bardzo lubi ten kolor. I jak wiecie, Hania ma też swój sklep internetowy, hania.pl i dała mi w prezencie, proszę bardzo, kremy luksusowej marki Dolomiti. Krem pod oczy oraz krem do twarzy. Ale może nie będę Wam tutaj za bardzo o nich opowiadać, ponieważ rozładowuje mi się bateria. Podlinkuję Wam te produkty w opisie pod filmem, ale odkryłam coś jeszcze, ponieważ szperałam w szafkach Hani i dowiedziałam się, że uwielbia markę Pandora i ma kilka bransoletek. To prawda, nawet jedną mam dzisiaj na sobie. Także myślę, że za chwilę Wam pokażemy i Hania powie, które z nich poleca, a które uważa, że są beznadziejne. Także uwaga. Jedna z najstarszych moich bransoletek to właśnie te rzemykowe, bardzo dobrze się sprawdzają, nie widać w ogóle zniszczeń. Wiele osób na nie narzeka, ale powiem Wam, że przy normalnym użytkowaniu naprawdę nic się z nimi nie dzieje. Mam też jedną podróżniczą. Ale najbardziej nie lubię tej, dlatego że jeżeli ktoś ma włoski na rękach, a ja mam takie i trochę nie opłaca mi się tego golić, bo są białe,
to po prostu one niestety tutaj się zahaczają i nie jest ona wygodna. Ale kolekcja naprawdę piękna, także w końcu będę musiała sama się zaopatrzyć, żeby wyrobić sobie własną opinię na ich temat. Polecam tym bardziej, że te fasadki są najpiękniejsze chyba, jakie znam po prostu w Pandorze. Zgadzam się, wyglądają ślicznie. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i poświęcony czas, a Hani za gościnę oraz za zaproszenie mnie do restauracji oczywiście. Tymczasem gorąco się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa! Pa, pa. Jest po północy, a ja przed chwilą wróciłam od Hani i pomimo tego, że jestem bardzo zmęczona i planowałam, że od razu po powrocie pójdę spać, stwierdziłam, że jednak nie jestem w stanie odmówić sobie przyjemności przetestowania tej wolno stojącej, znajdującej się w tutejszej łazience wanny. Także to, co teraz zrobię, to wezmę sobie długą, relaksacyjną kąpiel. A z Wami żegnam się jeszcze raz. Życzę Wam tym razem miłych snów i dobrej nocy.